Kas sinu seade vajab remonti? Pakume tasuta diagnostikat. Ilma kõnede ja sõitudeta tuleme seadmele ise järele ning toome sellepärast remonti tagasi. Enne parandust saadame hinnapakkumise ja alustame tööga alles pärast sinu kinnitust. Lihtne, läbipaistev ja professionaalne. Link on kirjelduses. Tere tulemast meie Roombas 9 tehnilise juhendi juurde, kus õpetame teile, kuidas vahetada aku ja filtrit. Alustame. Eelkontroll. Enne kui hakkame, kontrollige, kas teil on kõik vajalikud tööriistad. Need sisaldavad Phillips kruvikeerajat, uut akut ja filtrit. Seadme väljalülitamine. Veenduge, et Roombas 9 on välja lülitatud, et vältida juhuslikku käivitamist. Aku eemaldamine. Pöörake Roomba ümber ja leidke aku gaas. Eemaldage kaanekruvid kruvikeeraja abil. Tõstke gaas ettevaatlikult ära, et pääseda akule. Aku vahetamine. Tõstke vana aku välja ja asetage uus aku samasse kohta. Veenduge, et see on õigesti paigaldatud, et vältida tulevikus muresid. Filtri vahetamine. Järgnevalt võtame ette filtri. Filtri asukoht on samuti seadme põhjas. Eemaldage filter ja asendage see uuega. Kodu ja teenused. Kui te ei soovi ise seadme hooldust teha, pakume tasuta diagnostika teenust. Meie meeskond tuleb teie koju, et hinnata seadme seisukorda ja teha vajalikud parandused. Hinnapakkumine. Enne mis tahes remonditöid anname teile hinnapakkumise, et te teaksite, mida oodata. Meie eesmärk on pakkuda läbipaistvust ja parimat teenindust. Kokkupanemine. Kui olete aku ja filtri vahetanud, pange tagasi kaanekruvid ja veenduge, et kõik on korralikult kinni. Testimine. Lülitage Roomba sisse ja kontrollige, kas see töötab korralikult. Veenduge, et robot liigub sujuvalt ja imemisvõime on paranenud. Jätkuv hooldus. Soovitame regulaarselt kontrollida ja vahetada filtrit ning akusid, et tagada Roomba parim töö. Kokkuvõtteks, Roombas 9 aku ja filtri vahetamine on lihtne, kui järgite neid samme. Kui teil on küsimusi või vajate professionaalset abi, ärge kõhelge meiega ühendust võtta. Meie teenused hõlmavad tasuta diagnostikat ja mugavat koduteenust, et teie Roomba saaks alati parimat hooldust. Aitame teid hea meelega. Kas sinu seade vajab remonti? Pakume tasuta diagnostikat. Ilma kõnede ja sõitudeta tuleme seadmele ise järele ning toome sellepärast remonti tagasi. Enne parandust saadame hinnapakkumise ja alustame tööga alles pärast sinu kinnitust. Lihtne, läbipaistev ja professionaalne. Link on kirjelduses.